Yawg Leej, zoo siab tau koom tes. Zoo siab tau koom tes. Nkauj Ntxhi, koj ua tias ib txoj hauj lwm loj luaj no yuav tsum noj ib pluag mov ua kev zoo siab pob. Cia lwm hnub nawb, hnub no yog kuv tus txiv lub hnub yug lawm. Yawg Leej, lwm zaug peb mam mus nawb. Koj txiv. Koj niam. Niam, hnub no yog yus tus txiv lub hnub yug es yus tseem tuaj lig ua luaj no thiab, puas yog koj saib nws hnub yug tsis muaj nqis? Niam, twb yog kuv muaj hauj lwm lawm xwb os. Koj txiv, no yog qhov khoom kuv npaj rau koj, yog ib lub nab. Ua tsaug koj niam. Niam, yuav tau Nkauj Ntxhi yog kuv li moov, koj txhob hais nws lawm os. Niam, kuv xav tso zis los niam coj mus. Yuav kuv tus tub tav no es tsuas yuav tau tib tug ntxhais xwb. Me tub, yog nws yus tsis tau tub ces cia li muab nrauj es yuav lwm tus. Koj puas paub tias niam twb laus tag lawm, niam xav puag ib tug xeeb ntxwv uas yog tub heev na. Niam, koj puas paub lub nab no pes tsawg nyiaj? 50 txhiab diam na. Ces ua luaj los? Koj xav kom zoo seb yog tias kuv muab nws nrauj lawm ces wb ob niam tub yuav muaj nyiaj qhov twg coj los siv lawm no mas. Cas niam tus tub yuav ntse ua luaj li, twb xav txog tej ntawd lawm thiab. Me ntxhais, koj mus mas, niam nyob no tos koj. Hello. Nkauj Ntxhi, hnub yog nej tuaj saib mob kuv twb saib tawm lawm, koj tus txiv mob raum, yog tias tsis hloov kom sai ces yuav nyob tsis tau ntev lawm. Mob raum los? Dab tsi? Koj hais tias nws thiab kuv li raum yuav hloov tau ua ke thiab los? Zoo kawg lawm os, ua tsaug nawb. Cia hnub ntawd wb mam li tuaj hloov raum os. Nws mob raum es xav muab kuv lub hloov rau nws lub los? Dab tsi? Tus neeg no niaj hnub niaj hmo ua hauj lwm zaum no muaj mob lawm pom lawm pob. Yuav tuag ces nws kuj tuag nws los pob, cas tseem xav muab kuv tus tub lub raum hloov rau nws lub thiab. Niam, nws muaj tus mob ntawd ntshe yuav khwv tsis tau nyiaj ntxiv lawm, vim li ntawd kuv yuav tsis ua zoo rau nws lawm. Tag kis kuv yuav nrog nws sib nrauj. Koj txaus siab muab koj lub raum rau koj tus txiv tiag los Nkauj Ntxhi? Kuv txaus siab. Tau pliag tso, koj twb tsis tau them nyiaj tshuaj ne. Thov txim nawb. Yog nws sawv. Thov txim os. Tij laug, cas koj lam tau lam muab tshuaj na, koj twb tsis tau them nyiaj. Qhov tshuaj no cia kuv mam li pab nws them. Tsis yuav. Txhob txaj muag, leej twg los yeej muaj ib lub sij hawm txom nyem. Thov txim os thawj coj, koj yog neeg tshiab los? Koj tsis paub lub tsev kho mob no yog nws muab nyiaj rau nej ua los? Thov txim nawb, tus neeg pom tag ntawd lub npe puas yog hu ua Nkauj Ntxhi no? Koj txiv, kuv muaj lus xav nrog koj hais. Wb sib nrauj nawb. Vim li cas? Txhob ua txuj lawm os, peb twb paub tag tib si lawm. Koj mob raum es twb nyob tsis tau ntev lawm puas yog? Kuv mob raum los? Xav kom kuv muab raum rau koj los koj txhob npau suav, sawv li mus nrog kuv ua ntawv sib nrauj, txhob tab kaum kuv lub neej lawm. Os, neb xav li ntawd puas yog? Me ntxhais ne? Nrog nws li phooj ywg mus ua si lawm. Koj ua dab tsi na? Kuv txaus siab nrog koj sib nrauj. Txawm li cas los kuv nyob tsis tau ntev lawm, yog li tej uas wb muaj muab faib ib leeg ib nrab, kuv nrab ces muab ua me ntxhais li npe es cia nws nrog kuv nyob. Muab faib rau nws ib nrab yeej tsis ua li cas, txog hnub yog nws tuag lawm, me ntxhais yeej yuav rov qab los nrog wb nyob xwb. Thaum ntawd ces wb hais tsis tau qhov ntawd lawm thiab los as, koj xav kom zoo seb mas tub. Tau kawg, thaum kawg twb sib nrauj tau lawm, koj npaj tos tuag na. Tus uas raug tuag ntshe yog koj lawm os. Hais tau li cas no? Saib ces paub xwb. Tus uas mob raum yog koj los me tub? Qhov tseeb, kuv xav muab kuv lub raum rau koj, tab sis twb sib nrauj lawm ces. Tus neeg uas siab phem li koj mam li tos hnub uas tuag nawb. Nkauj Ntxhi, Nkauj Ntxhi, kuv txhaum lawm, thov koj xav rau ib tug me ntxhais thiab. Tom qab no kuv mam ua tus ntxhua khaub ncaws thiab ua mov rau koj noj. Tej hauj lwm uas koj hais ntawd kuv ntiav ib tug neeg ua xwb ces yeej tau lawm. Neeg ua hauj lwm yeej tsis yooj yim nrhiav. Nyob zoo os, hnov hais tias nej xav nrhiav neeg ua hauj lwm puas yog? Kuv npe hu ua Laj Lim, tau ua hauj lwm rau ntau tsev neeg ntau kawg los lawm. Yog koj los? Ib hlis 10 txhiab tam sim no ua kiag xwb. Tau kawg. Mus. Nkauj Ntxhi, Nkauj Ntxhi, Nkauj Ntxhi, Nkauj Ntxhi, Nkauj Ntxhi, tsis muaj koj lawm kuv yuav nyob li cas? Thawj coj, cas koj ho mus ua hauj lwm rau lawv na? Vim yog Nkauj Ntxhi yog tus kuv twb nyiam ntev los lawm. Li ntawd xwb, sawv daws rau siab na. Hais Laj Lim, ib pliag me ntxhais wb tsis nyob tsev lawm ces koj mus yuav me ntsis zaub los nawb. Ua li os thawj coj. Wb mus tom tsev kawm ntawv lawm, koj mam mus yuav khoom nawb. Ua li os. Bye bye. Yawg Loj, cas nej ho tuaj no? Yawg Loj, koj mus ua hauj lwm rau lawv ces yeej tau lawm pob. Ua cas koj tseem caij tej lub tsheb no thiab na? Peb tsis tso siab li os yawg Loj. Txhob hais lawm, kuv yuav mus yuav zaub, peb twb yuav tau lawm. Cov khoom no peb nqa tom peb lub hab ntuaj, tag nrho qhov no xwb twb yog 500 txhiab lawm. Muab khoom los rau kuv es nej mus. Me ntxhais, tom ntej no koj yuav kawm ntawv hauv no na. Hais yog kawm ntawv tag tav no tsis tau sib ntsib lawm yom Nkauj Ntxhi, koj tsis txhob npau suav lawm os. Nuav yog lub tsev kawm ntawv uas zoo tshaj hauv lub nroog no lawm. Cov me nyuam uas tuaj kawm hauv lub tsev kawm ntawv no yuav tsum nplua nuj thiaj li kawm tau. Cas koj tsis saib koj tus kheej seb zoo li cas tso mam tuaj. Kuv caij lub tsheb no tuaj. Kawm tau lawm pob. Txhob maj zoo siab, twb tsis tau thi na. Tsov yeej yug tsis tau npua, kuv tus me ntxhais yeej yuav thi tau xwb. Yog li sim tos seb. Sab Lis, los tom no pab kuv seb. Ua li cas? Txoj dab neeg no kuv twb qhia nws tsheej puas zaug lawm twb nco tsis tau, li no yuav ua cas thi tau? No yog ib zaj dab neeg kawm li ntawd ces yeej nco tsis tau li. Yog li yuav ua cas? Kuv muaj ib lub tswv yim. Hais yog muaj ib tug me nyuam tab tom pw tsaug zog heev, tab sis muaj ib phwb noog quaj nrov heev ua rau nws sawv lawm. Tus me nyuam ntawd mej hu li cas? Tus me nyuam mej hu ua Npauj Npaim. Os, puas yog tias phwb noog ko tuaj noj tus me nyuam ntawd tsob txiv ntawm vaj no, es tus me nyuam sawv los pom puas yog? Tom ntej ntawd ua li cas ntxiv? Thaum tus me nyuam pom, tus me nyuam mus hais cov noog ntawd es cov noog teb li cas ne? Cov noog teb hais tias noj ib lub txiv pauj ib tug kub no. Me ntxhais, koj keej ua luaj. Me ntxhais, kom koj hais dua koj puas hais tau na? Nws nco tau tib si lawm. Nyob zoo, yog hais tias leej twg muaj xws li raum lim ntshav, mob ntshav siab, ntshav qab zib, mob tsev me nyuam, mob cancer los yog mob mab lees, mob taw vwm, siab khov, es nej twb siv ntau tus tshuaj los tsis zoo ces kuv neb nam nej qhib siab los siv peb tus tshuaj ntsuab Politin. Tus tshuaj ntsuab no yog ib tug uas twb pab tau coob leej ntau tus zoo los lawm. Ces thiab nej mob tsev me nyuam, nej mus kuaj thaj mom, mus cog thaj mom los thaj mom tsis hav tsis kho tau nej los na, ces peb ua neej nyob poj niam tsis txhob txaj muag yom. Yeej yuav muaj txoj kev mob li no los tham rau hauv Facebook no rau sawv daws nrog pom. Ces nej saib zoo zoo na, kuv daim ntawv kuv pab eb koj lam sau li no xwb, lam sau tias kom los yuav tshuaj noj los tsis xam maj kho tau lawm. Thiab qhov no nej saib kuv tseeb tseeb na, kuv kuv ntev ntev rau nej saib yom. Nej saib kom zoo zoo hais tias kuv tsis yog neeg dag, kuv yeej mus kho tau kuv zoo tiag tiag lawm cov tshuaj no na. Kuv tus kheej kuv siv kiag los lawm, kuv kho kiag kuv zoo lawm, thaum kuv tsis tau kho kuv yuag yuag na. Kuv yuag yuag zaum no kuv rog lawm na, kuv rog thiab kuv noj dab tsi los tsis ntshai li lawm ntag. Tseem kuv noj txob noj dab tsi los noj qab ntsev noj pas lem pas dej kab pib los kuv yeej tsis ntshai lawm. Yeej tsis hnov mob lawm, kuv tus las kas zoo li no, mob tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb na, yog leej twg mob las kas raws ib yam li kuv no, txoj sia deb yuav cov tshuaj no mus noj na, ces saib kom zoo hais tias kuv pab eb koj nws zoo li cas kuv thiaj tawm los qhia thiab muab qhov kuv pab eb koj pab kuaj rau nej saib tias thaj maum xam laj tsis kam kho kuv lawm na. Thaj maum xam laj hais tias kom kuv los tsev ces kuv twb ua siab hais tias ntshe zaum no kuv yuav tuag li lawm thiab kuv yuav nim no tsis zoo no na. Es nej ntsia kom khav khav os, hais tias kuv pab eb koj es tsis muaj neeg kho tau kuv, kuv los yuav peb poom tshuaj nyob ntawm kuv xub ntiag no noj ces kuv zoo lawm.